zuk hmang mek tum ei ta maw. Siem sung ei thaw dan ding program tawite ei nei a, chu chu hieng hi a ni ding a nih. Ei rengin Pathien thu hril ruolna ei, chu chu zo tieng chun Pathien thutak hril ruol ei ta, chu chun campfire ei nei nghal ding a nih. Chu zoa ei voi khat tawpa hi ei upa sunga ama hin ei hunhai popo Pathien kuoma inkawltirna le lawmthu hrilna ṭawngṭaina ei insuktawpna nei a ta. Chun tuta ei ngir ang hin um naw kei ta, chu chun ei rengin a mal mala buoi mup mupa in ni dingin ei inchibai tawl ding a nih a. Ei rengin campers hai kha ei ruol le pai camp-a luthai khawm kha khawlai hmun hmuna ei um chang khawma kan Lalpa le kan Pathien, Jehovah Jireh Gospel Camp tiin a sawng hnina Thawṭanni zana inthawk khan kan lo chil a. Campers hai khawm tu el khawm a chin taka inthawka a lien tak chenin, taksa khawm, lungril ngaituona thlarauva khawm harsatna tuoka hi lai hmuna inthawka inṭhuoi suok ṭul um lo dingin i kuoma kan ngen kha nangin i min hlawtlingtir leiin a hmasa takin lawmthu kan hril che. Chu khela chun kan hung maksan kan sung le kuohai khawm hi lai hmuna camp-a kan riek chil lai hin chanchin ṭha naw le ri hlim um nawhai hriet um lo dingin i kuoma kan ngen bawk a. Nangin i min hlawtlingtir leiin lawmthu kan hril che. Chu khela kan pa le dawn mi buotsai pek a, chuong hai popo hi mi 123 inziek luta umhai hi Lalpa, i kut pha ropuia a tharin kan hlan che a nih. Thlarau Thienghlim an poimaw le an ṭulna zawna nangin hnawt zui la, ṭhangpui an ṭul changin ṭhangpui la. Aw Lalpa, an mamaw le an ṭul kawng iengkima nangin lo phuruk dingin kan ngen che a nih. Vawisuna Krista ta dinga pasalṭha ni dinga Thlarau Thienghlima i siem tharna dawngtuhai hi kan insung kan hang lut chil a, kan khawtlang le kan ram kan hnama khawm ni sien la. Aw Lalpa, kan insungkuo le kohran le khawtlang ṭhenawm khawvenghai ta dinga malsawmna tam tak inthluntu ni thei dingin kan renga mal i mi sawm dingin i kuta kan inhlan che a nih. Aw Lalpa, kan lo suksuolna kan thawsuolna a tharin mi ngaidam la, campers hai popo hi i felna kut chang tiengin mi chel la. Aw Lalpa, nangin mal mi sawm pek dingin Lal Isu Krista hmingin kan hni che a nih. Le. Ban phar kha ei phar thei rak naw ding phar ei ta. Ka ti tevin ta. Intiemkamna le mi po hriet ding le Pathien hrietpui dingin thil tak ei nina ngei kha ei puk nang ding a nih. Ka hril ang angin hung hril ro aw. Krista le hemdein ka um ta. Nisienlakhawm ka hring a nih. Kei ruok chu ka ni ta naw a. Krista chu keima hring lem a nih. Krista le hemdein ka um ta. Nisienlakhawm ka hring a nih. Kei ruok chu ka ni ta naw a. Krista chu keima hring lem a nih. Inring deuin voi khat a tawpna dingin hril ei tiu aw. Lungril popoin i nina a ni ti kha ei inhril awk ding a nih. Krista le hemdein ka um ta. Nisienlakhawm ka hring a nih. Kei ruok chu ka ni ta naw a. Krista Amen. Hallelujah. Amen.